أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولا من بواتشي نمسو ديني نموبا على الله دي موين توزو موني موا كتابوي نيونا ka mikeni ala kiribande ya dinalla sidi saba na dalulu wo kitabu ba mini ni islama beladenu ka allo ni soro wele keti ya islama ya gbeli ibrulo wele keta kela dinawe lona allo nyamata buku ya tiya dinabwa ibulu musuko tiya dinatinya ima waliko tiya dinatinya ima dengotini ya dinatinya la ima baramo kufanatina idinatinya ibulu dunia nyini yere fura fui tenana ya dinatinya ibulu pasi ini ala chelewe idani mikama welewe fo beladenu ye minelo kafo ala leko wa ma kalakitu jinna wal insa ila liyabudun. Ma alu jinawni adama dewu ma dan fui kama fo kanane ala kirine batu adani wele kama nate adama blala alijine kono atima abone matane fama fui dinema de nena wokela mbala jidu kuro koka ngufo aye examen taki kwa sene mautu we examen tamini ni momi maganya lo siketala etate jana ma wole koson amule ja ala doa fo moyen ewe jela mola watibe ya ayyuhallazina amanu ku anfusikum wa ahlikum naran kwa ya jere tanga alumuluko kwa be limania kwa lani alakula kwa alikiyama ku tunyalele diye bandele fion kabagbama kwa alikiyama loto asinka kwa tati lola alanyako akitito ko tire majito kanabla ha fonongo nyakiri akuna alikiyama ko siketala aketo alumuluko kwa dengani kaburu kunyama ko tunyele alumulube kalimata kumbatuke masagbe tiye adama din dani mi batu ka mafu ala kiripe ko fefe batula nani ala tekine ko mi be batara yani jela se fulele tono tafuila dunia la batu ko tono tala sutena batu ko tono tala landa fu batu ko tono tala ko kaminjia alu kelmata bwa chena amusu bela kafunu jinani mo bela wele mo lola kitabu miku makana sila pase dinamite ta loni mi de ko mo alele mani dinamite damina ni mi mo alele mani nabi ma ben nakan mo awole mani kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam wayere na dinata du mi de lo ana tala mi mo ajorole mani dinasi basima mi de le mo awole mani nimi mam lo elebo ebi dia na ncheso ya lomi ebe se dina blala nimi ma lo elebo ebi dia na msusora lomi ebe se dina blala nimi ma lo elebo ebe se ngolado ya londo miseni kumajere madu kela ebe firi wukoso nimi kitabu ma lo elebo ela kalima tono tina kala ibulo pase ima kalima tinye kuno
imala danguno nima kalima korolon ka bara mulu bangune ala nima wululon ele sila ma wuchiti no le fo bene ite bara kuna wole koso ay moyina woyimba kabo maye jina donga ba kabo maye duzu kolin donga ba kabo maye sarlatan kabo maye muigbananga bo maye fefe aliburi la maye fefe ni seni wala nafro ti uwe na ya nafro mato kano maye dije uwe balaw maye dongi la susu kabo mo pe sora belo fo itake la fo dinama tata yorola kila nane ale nyaminga sallallahu alaihi wasallam nuna wole biya mo ko maka sirita ka sunta ka hijita ko me sanga wuliye wolo we gbela kolele moni tuna wole ka ajusu kuna bara bamiye sirika ka lo femi ko ka sunka ka sabati femi ko ka zakatuka ka po ka sabati femi ko ka hijika ka femi ko ka wosi basiman babiri biri mituyi kati ikune wala kala mo e ba fa mo ye bitaw hedu e bomo ko maka basi ya kuno ko awe na dina gbele ko tun ala hakini made mom modo mina ni jihadi mota jihadi leni mode nje farawule ni mode musu farawule ni ala kuka demul soro ka ke sora ka tu jariyale dinyumamul soro ay ni kufo e wajibi nenya na wajibi ya abili biledule ala kana se yo bili dele kama so ale ala a kila den sallallahu alaihi wasallam ako monye ko mu saba bese duna binye kise kima alijine kono ala bese henela mu saba la kala do binye kise kiri flesimi frilani kata mu fala wo binye kise wala kasubu bwala ko binye kise kiri wala mulu banan kiri siamu fangiri ko mu saba bese duna alijine kabe woma kako mole na la kila mainga ko dalumi de la kila ko sallallahu alaihi wasallam ko mu mi kete binye kise kina dana wala mulu menen kina dana tuma mino jihadi warani ko kala wi ko nekete mulu mina dani wala ngete binye kise mina dani ko la dandole sina mawuni kafiru we bazana nyono lumi mi se mo demena ka kafiru ka atoro bamonye sia ki minke to binye kise ni muru jamino bena wo miliyale ko ye o kwandelo ale ka kere kala ale ma o kere kala madama ale na miliya tala wole kane sida ma udeme ganele ala dina sangorota kanele ko ale be solalo ka bewoma wari timina to wari bola ka san ka abla sida ma unye ko wo fana se nya ka san wari bebela a halala jila angani yale ko ne be mi san sida ma unye ka sida ma wa kere ke fi mafa sia sila madu se kamina bara ne ka sarabala masarabala law wa mini ne wa san kabla sila mawunye sila mawu ya ajere de mali ka sila ma ya drapo korota ko wariti wo fana wariti sene manzu hakili nyimati wo fana wolo ani mo jene mo mi fana nato ke fali mi ke to ale muru tala wala le flesh ki se tala kata kafiri dun kafiri uchema akete kere ka ale ka sila mawu ya drapo korota ko fana ni wo silama chebe be mini wo jihadi ke mo be mini we ko fana wo bese duna alijine alabu mi mo saba be ni ko be bese duna alijine kama soron binye kise dingirin pife subhanallah kazalika mo fa kamide diala wajibi mulu fana ni wo brunyalema mille son dingirin tawhidula se ka ala kiribandi ya fese kadi muuma ala sebwa na kala sengania nyimale kukamu masama kanadi ala makuma ala kila nabi nyumauna ni ale nyamega sallallahu alaihi wasallam kamu bo firilo ka ala jia ala gbetani fi ala bambo ayi ban sombo ayi son na wajibi kela ka adabo ka kwa beseka a alijine don sababuli minvana kete ala mena ni woka bara la ka wofana wona bara migala woka ke fanga wala woka apataze kuma mwana aluta tire mino bi woka takala YouTube koka katakala Facebook koka katakala WhatsApp koka kala tara atabadi umfana che alefana kafo ko mini mibe silama umuna fanda mibe mo badi umuna fan mibe dinanya dia mola ufana ka apataze wo milia kama ko mibe silama udeme kuma muru walitina muru sana nyanga kadi silama uma
wo singula milu molo fanani ni YouTube, Facebook, ani WhatsApp ya bulu mulu fanana sila ka agenzen kotuni abadunka somba wu son bamba wu ban a wul fanani ko mo kingi na be we jama we grupu aflanali mo flanali ala bise kamina don ali jine kotunu kwa sabana mevana na tala yere kata wajibidi kanali kome o kitabu la bola una kitabu sebe anyanga ni kabla on mulu kete akara na kala se mouma wulu ya lo mulu fana kete tala ni mulu kete ala men akitabu sebe jorola dana kala wanga yorola ben wulu ya lo mulu tati akara na ni mo wule kamu ka apratiki dia mo wula wulu fana mo saba mi be grupu mino kala mo na lu soro mi grupu saba mino ala weleke kala mo soro mi grupu saba alo ala weleke mo badi mawu mo na fa anye wolona mo yemini mo te islama yale ka wolona ngo al asilu sani we midele al dina alla sidi sabana aflana midele mo wa premier fo mo aflana le man wale ma'rifati din al islam bil adilat ko islama yami ile dina adama de musu anike ku yallo mide to islama ya mide to dinamini silamaya dinamini ani adalilu midele mona timi awole ka wolona motina sila wodi abi we leçon a wuru vla nalo mo asinale manibi mo ka fongo silamaya mini atara ni grupu atara ni escalier sabalele wo escalier saba mini mo ka wo lo ti wolona wo atara nyamini ngoye sinonga sabalele mo ka wo lo ti wolon les son wurvla nalo mais bi moi sinalo loni mote wot kanibi mona at parti mi de ta escalier juna mi de ta wolon wele kene aslama yale mi de yere fo slama ya woloni lo sinjil leka aloni bari ma bere lulu le koka mona wo bari ma lulu fola wolon ka adafa o mokata wurvla nabla o joro ya wolon ka fo o moka o joro lo ti kosobe. Donc, moi, je remets des habits. Na la ta'ala kata anoya monye. Adama din yalon. Moka kalma sahada. Bi moka te kumami de ka. Kwa adama din yalon. Kafo ka sahada ta kafo ti te mafo ala. Wo koro mi dele dalu mi de wala shahadatu annahu kafo ka kalima shahada kafo shahada kalima shahada mini akoro mi dele siriya kuma mini akoro junju mi dele dalu mi de fanala Allah taala na fola fo moni alu wala Allah taala ako monye kumoni alu yalo kauluhu ta'ala masaba kuma kane ni mo dalilu lo mina kalima sahada lo gbela monye ko ja adama deni miya kan wole ni wo sahada mini ala kuma naka akura na kono akodi Allah ta'ala ko shahida Allah annahu la ilaha illa huwa والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله تعالى كومونيا ما سمع سيكورتاني أكو الله تعالى أجاتي سرياني نفو كفو ala jati lanala asiria nefun kafo ti te mafwa ale ala yere kalo fiu kafo batu ke masagbe site ye tunye jere adama deni jinaka kami batu danvim peka ka femi batu kwa dan yale ala lele kwa le jere siria na masiketa lo mo ya vote talasi mo ya vote talawi ayite la fa masa mul ko kalasi wote alali
aya manifestation ka masamul contre la ka ben place le wote alale Nations Unies communauté internationale ye ki la masamima wote alale Américain ou ni finga européen ou moi eta avocat la masami contre la ko wote alale kwala jati dengene yani amaka fo ko wote alale wa ya dunia masamul le masamulu sunola aye tala kabinelo aye dumunikela aye furukela aye deun sorona aye musu tala aye atala ajere doyala a musu wunye kote alale faye masamula baye masamula kabia bunda masamula mu vutila masamnye kwa la jati dieni ne adengene na jere makwale to masadile masalavunte itamena ko la taquzuhu thinnatu wala nawm Djongu na tale ala mea suno fana tale ala soro wote ku mas danven silo du kuro koka o kalo fefelo meleka low jina low adamadin low wote ku danven silo fa Allah taala kidi kwale ala dengen ne kafo alele bu moti le few alele bu mo da masale few mo ka kalele bu batu few kwale yere dieni ne wo ma adengen ne wo male alu ka ofo ama ofo kwala jati se ya ne wo ma kwale masamini wali malaikatu ku meleka wujati fanasi yani ne wuma san fadu fa meleka kwa bela kafo no si yani kafo vote ka masamina si wote alali manifestation ka masami gba place lo ko wote alali ba ko ye fa masam mafako kafo nyaado be bia motita ba fe weta deni wo ba ya chelo motita ba fe weta kumanya atini gba ba kuma kan kuna ko wote alale kafo amata premier ministre yake ni tasini ta wote alakole masami ni mo be ki balem po sarala mo we manifestation ka contre la a masaya nansite ko mele ka u dengenia ni ko masate alale bonyo tala makame ana jela fela okuma lokol muhammad afwa Allahu samad kwala masada fanunele ala masada fanune nyon yoro tala ado ye fa wutu fe we dafa ire hakimi dema masa senement da fanune kul huwa Allahu ahad ko muhammad afwa ala masa kiriya masale ala astaghfirullah kwala masa kiriya masale Allahu taala li masa miye akile ne afana majwa kiriya ma fingire mi nyono fanga mate ko kiriya dan ala talili fingire mi ya senyono te wo kiriya dan ala li fingire mi ya kafo pia kirimpia a pewa ala doya wote ala taala doya la we ala masa ya fanga jida kanele aji sini de dola do ji sini fo bela ka funu ne ka ki ji si alela dan fem pe ya da makasila hali bia fem pe ya da makasila akungola alaminye ko we ale alalele kilen akirin pele ka akabatu mingu maladi alanye kastumi kuma be ka du kuru koka wole ko sako kelma wole disan ya abuni mi video la ko kelma kafo la ilaha illa Allah batu ke masagbe site ye mo mi batu itono sorala adama dini jina dani mi batu kama kwa dan ye ala kimpelele fefen batu anyani ala tekine kwa be batra ya lele woku mak dengi mi we e ba bla jala kaliki ka dunia nono waji ka million jidi ka takalla ja fangena kwa lele jito duma alele giriato kaji ka dunia nalo ko anoke abeta ka desama tiu kako findaku kama soemi defe nima ala ke kirine amakuti ya suna amakuti ya zakatila amakuti ya jabola amakuti ya karamba jahalila amakuti ya mususi ya mandala amakuti ya wubala sona amakuti ya fui lela fale weke kine ale alami welele ale alami welele de alami welele de ni mo ki yake alale de amakote mo ya fensila ni ma ala ke kine fo bini wole ko son de le son minga kila bwe wajibi kila ubu katima peka wole tawhidule kila fana naka tini nabi nyuma be fana tawasiyale wa sallallahu alaihi wasallam muasarati kila ba muhammad sallallahu alaihi wasallam atawasiyale ni wole ko sona sanyi tangbasila fo bini seri madama ba seri fada lulumi madama ba zakiyatu madama ba
hiji madama ba sundo madama ba foisi aye dinaminote aye mouma ka a miria sanze ka bo Dieu batoni landa juwu denvoi miti le fanda nyanye ka uben ka ubo mo jusula mu te si amiga junye ka mu wula si ambo ka ubo mo jusukuna ka mu jusukun ko ka afuye ni misikala zarati nyono musiriku ya ye bene ala nato wo bonu ko few ka fo mo jusukun we gbeda mia ka dinye ala kirin kuma ka fo a jamo te fefe mani ka batwa dite tunyela jaju cheme sawa jobi woro miloni mobu ka ba kono jakote mina jamote ta muri bajasa domi ga jakota jamote ta sobo jilila bona krikumulu ni fengunda mulka jawo ditala jamo ibesika ikote mina ijisi alala ja ate wallahi fu iyako kake briyela mate jia kwa jamu ye mulu ya dengene ya ye ala kinka wuri ya dina te ku bebeni family sini kanya e janu jite jumulu la ni jamote kuma muuna jusu na singa wenyaina ala kanana sirifada lulu na kake foroseli wuna nyaye mingela siriwe kunda miamu ulo aka zakiatu we kunda miamu ulo aka finge sundi ka zakiatu na ka jana migeni ka hiji ku bebialo ka sunungu mi bebiala awo bebia na lo kun de la wa soro na adama de unjuso kun we ba kilawe ba saitan basila ate foi makafo moye ko ayidin ay kalima korole te fola wati juso kun ko nyamega kam musiriku ya balo mo badima wole numbu ni nuna we saitan bara le filila ko bia côté la fin kadamia serima ani sun ani zakiatu ani heji metaw hedu tala mola ne alango fempe bese ala damena danila mola ne alango fempe bese mo demena dengola mini ala tekine mola ne alango fempe beye woka kudunu lo ni lo mola ne alango a muibana wuye kudunu lo ni fola mola ne ala sumawu wulu kasini kulo ni sannato wulu ka kulo ni mo malala pourquoi ma fola aya lo la monyana nana kumala ko samina dinza ya walato samina moba ko sa ya walato samina to ni finge masasa ya walato samina ni tabose yate ayo fa admi delo kasura trufia me akun nyama duwalenta ate wujina adu ko ay sangin kono kulona ha abu mi akono awe jema kake femi deni jangalo wa miala ni dotro umata alalla alle yere tisabu so jangalo ladi akina kiti wa sorona awe sila justice la nama avocata jere tisaje mafola odongo kwale adama de unsangi nkungu fola mone aluti we tawhidule na mote baraminale moti tu malo mulale adama de njuso kuntinya ni nyamenga kafo kuwile ke miliardelle ale anasonyi na eleta waki no mulu na la kadale maye wala nandu ko ala tan nason songoni a mobi sanze adul feye mobi tabu me wobese koki eleke diamanterile kwale besi lekela mole kila ta fragbela kwale bese kileke dunia bana beta banale ka solo ne se sont talebu ele kwani weke na consultation kela akete minu funye karata songole iwela parife zone iwela ele sini wali tuye kuna a joromi anya ile nyana minde keti ile sila ete wota ijerenya kule wodi do mate ni mona awute tawhidu nyai wallahi sa muibe we do senelo sa bebe ta senekedia sa suma bebe a gbolu kumpia a we duwale midde ala sa be wabia sa ba wula fuini aje mani nyama keliane eke bagini dia u sawole wakafuka ata ajili la bon kiri kuma wallahi ebe suma waranu ya susula musirikule warani wasula ebe mu igbana waranu ya susula musirikule warani wasu flanga fo juban vane wasula parce nyama ke kinyazo abimata bordel ya jorola bo few fo kambirimba tinyelila achemane fana keidia itaina welede kafo faki sana nisi sunyela nisi solela nisi le sowola mona faki samia basunya sonya ba le sowola baye ni bateye itayeje donc ebe sumawuni kurumbasi la wiyina aye kiliane sorona mo badima wa midelo parce que mone aluma kilata si anyaye sallallahu alaihi wasallam
ni mo ka fula nyena kila soro ni ka ju keme sawa ju bi woro to ka ba kono e batula batu nyaf tani flama me lungi sakino amati lo ju mulu makadi batu aduna adi nyana te kala e kete ofadi ala hakin madi moma wakila den wo ko se ataba wu mulu bilinga wulila kila wo no fe wulu le ni abade wu ju batula abade wu mu ibana yala abade wu suma yala abade wu kurungba sila abade wu sarla tambara bela ifefe zoro ka firfiun lo wo bara ju ke bawulo adu balo ko duzu koni don bawu adu bi kula jomene tirita fo jomene tiritangbe moni mo eta wulu be consulter la wo be mo ya dinala wunu ka wo be mango moni mi be dinaki ngomilu mo ala ju kila ju kwena ju silama ju mu'minu ju atemo febi fo jana mabalu banza nimi kata sakitoka alaka julmu ku bakimima ku ibe salale nyamike ni musiliku yale kute aliji na so tun abadan loni na be adafu ina kawo kuma fo ni kasakito musiliku yala ko siketala tate jana mali awo modu ni yefu keni mobe wali jule mulka kwa ye kudunu yina wodu keni nube ko wali jule ni no yere fewe wali ju konde jate labo wali ju jate mine lagine wali ju jate mine Mali wali ju jate mine Senegal wali ju ana fanya na ko gouvernement ko tede ala leka wali yu lo ala yensianye boa ala batula ko wole to wali yu wa nuna akela ko gwelele nuna ka gbafara yale ko eta majika ko wali yu ya soro na wonyama nyote wowe ko obobiu molu tamajika be wulu fe makoya na aya dingino ami timbi ala nyatikina kwe jibo atasabinyelo molu jibo finga bi mi aju jibo atasabinyele wo mafeba wudu makoya na aya dingilo ami timbi ala nyatikina fa ayalo na welo kafo mulu nani ne kamwati na tinye kamo bo kilata ya kakila do woje amone alubela kwale mando mulu ni abe na tarafo grupu biu nwa anisaba me a grupu biu mfla anifla be jana made muslikuni flanga fo juun dina kurumbara law mulu tena kilata ke bidia mo ube wolo niwe tinyeli law be wolo fembe be wolo ye ato grupu ke ko wole sito ka kilata asia la bato modo dinyala ban bu manibe alu ya mafeba ni yade mayama ke sabule biki dina tien idema ke sabule biki dina tien ike ke sabule ki idina tien wala emeso ke sabule ki dina tien ou bien ya famille yere wulu bi contre la kwa idina tien ou bien ibara joromi ou bien iterike do ke sabule ala do wadia mola ko jina sutenene adama de sutenene ma wolfola kul a'udhu bi rabbin nas Muhammadu itafo itanga ala nyini adama de uti alala adama de uda masa ati alala min shari maliki nas adama de unka ka masa kiempe mi batu adama de uti ala adama de mara masa ala ilahi nas adama de unka ka masa kiempe mi batu kuitanga nyini wala min shari alwaswas alkanas kabo fe ya wuse ma femi tani kasike la adama de jusukuna femi balunyo ya kela adama de jusukun fe kato barajubi kono nena lu susuni mobe ka wajibila me wa fa uzu bila sutene bebeta wa adama de sutene tata de abe na be baloki jusukun ne abe na yi jusukun e koduru biya kono isini je ma itaketa wala ma ibeki kirina abe nala e ku dundu ijusukuna itaketa isini jere mata di eta kano itaduta itabuta imusu etano icheta itaduta itudunyo umafela itute sini tano iteminge imalo wali soro koleni imalo di eta ikidi jebe akasula abedo ko kritika ta ko ite ala ko kinyalo abe natala bunyele abe ku bedu jusukuna falako eme partido magbase ani ate menane akita fa talankase egu sanga jere ne buyo die bebi to fo ne ku fa yakun ibia wo siala leketere jeri ya damiawo bangu no damia tolewo ima ya video do mini wolo ana patazila la mo wa afia wayi mo wa sawa wayi egu ketere starle no ituloja madimusu ituloja badinje sutene akawema alkanasi mika adama denjo sula woleni alladhi yuwaswisu fi suduri nas
Sutene mi etani kasi kela adama den jusukuna ka balu nyoya ki jusukune. Sia ibo alataka paske alu beme tabula ale dangani kalaji. Abeme adama sababula ana alu ale sutene dangani ibulisa ka soron abe san wajiri kake ani meleka wu alabatula nyonve jinalo adani ka botalelo. Aludu beme dani ka bolo adu na fa kwate sugidi be abeme ko passe wo dani ka bolo. Kwa leta ya fisi ya bole alite se sugidi be na bonye. Mimbo sa ale poni dule ma. Fingbe kabo du ma yana okotunu ka jere ka foko alata wala fisi ya alele abe quality sugidi bende ala kagben kabo ne me kono ka ke kula bon fini ka ke danga teni wole ko sala ya famo ya aka suite ne jebede aba jebela afoko ha ja valelina ai neni ala nyoma ja valelina sawa kwa ka kafiru jebede kwa ba jebela anyana akete aya ala jebela o ka alule na jebela sila ma uminu hakidi amo mawule ni de wajibi sen mawule di la mani de mo karamu ala dien ma sababula ala banu ko mo kamu hariye gbela ka ajusula di mo ya ka ya tanta kamilu di moma fiunle fanya ni de nam conseil bawule ni kuma baba dinami kuma belebele wule ka fola anyana ni me bini dien kanu kwa ma akagbere de wala ke dalu le monye kamola dwali jina ala kana ke dalu le moka kafu ko mona amena moni banalo yahudi ya wa dina ko samia na wa sana mo wa meme mote barala ala akana ke wole de mo fo samia na wa tona mo wa me mo wa lamme mo be barala wole kanyi de ko motika akadina tajuro mi wole ni mo badi maw nam shuytana mini Kwalazi yuwaswisu fi suduri nas mi tani kasi kela adama den jusukuna ke dule na ni kana la kila sorolondi sallallahu alaihi wasallam akwa la kila ni ala kila ba ne kono finne ni de wati be ne benzi langiri na tun jusukun mina miri jule na mu fwa ko hali mi ya jube lo makata musu jere makata mu bema hali silama uma mi ya juwe kanale mu ya ko boyanye kan mu boyanye ka mu fa ko ni brawu ko banza ne biango kila ko sallallahu alaihi wasallam abe i miri la ma ya ko kela abe ndakela wa ko mi miliado bi a mu fa ko ni mu lo tinye ko ni jalunya ko façon sudu le ma na fekanje ke ko du le wo mi ya banza ne kan jusu kun kono ala kila ko afu alhamdulillah masamina din la kita ke mi ya banza ne amaka a pratique ku ye ala tan wala ko ne mi vunya adama de dina sutenedo adama de kingi na befe abe adama de fe komo o jiri buila buila adama de jiri buye si alfe kumi ni jina sutenedi adama de kingi na befe komo Allah taala jana ana jela kurana kona kwale na jule kela nabi nyuma kingi na bela sutenedo la ka sutenedo lo be ka judo lo be ka biafe iketi yadi na teka ini welele ni kase ka ganya o contre la kalijina la so alhamdulillah ate ballon yina ballon we lala terenka tiri ya kote ballon dans la fia jeri fia wuche wutu beita bile ko kado beitale ko ni masebudo na tiri ya kafo ilone mito mandiri ke wa ikipule ni no nakaba de mara mona alufa na tade mara ni du kuro katanya iba susu wutu katasi anya minga wole mo badi ma ko ni ta ku kela mi la jusula ni ta kela afu alhamdulillah nyote kwali ni kila misini ni kwado nefe me alawine ta karabanye ati sila jamali la juma na utu nefanani ne ala kufoka nyemga ay ala kufoka te foyi temoni alu tanga kabwa mafo ala kufo babiribiri John ki masunye ala la bake kuba akumandia etina na atina nasila abe ni sini zuela ni ala ko ibe ale kwani ni kafa uzu billahi mabolla uweka eta don amindelo ajina ni adama de sutenelo ule ko so ala ko allazi yuwaswisu fi suduri nas mi wise kela adama de jusukuna minal jinnat wa nas ajina sutene ane adama denta ni kafa auzu billahi mina shaitan sutene ajina taitunu kaboyi wa adama denta do eta dongo kanife
minati afu nyene we mwechemi yini kale wede atani duna we lo kotun we nati kama we adama de ne wele komile ni katale talo italiyina wata ni duna mino wo kotun kanima wote natara ilade itinatara wala iwobi de ayayi na welo ni modile iketayi na adam tuzu module keto mo lotinye sababule jina sutena ile la nyamga wala te abalo sulema iterido niki bakumike kuma aleve Kenya ila etadu iterido itemikuma kanja wido barajukela wala toroyadu la ni kana lika kumi ela ala kufo mazia toroyadu ni kana abani ila wutoroya vi bola ni ledo ala kufo mazia protection tima weka wutoroya ve sila ebe balokoloka kale musiliku a kiriyamu la sini a ambassadeur mu la sini ebe ta don damia wulu koka a kata consultation na ye wodu mu igbana wule wodu ye sema wule wodu ye jubato la wule wodu ye musicien wule itije edo kama wa nyanga ni mata doro mi manyi njusu kumbende ni mata donga dialota njusu kumbende benzi la ngina njusu tiene ka watibe ibwa damia mu bela kafunuma na nyamilu ka wule wa ala delile mi gbe na kabo mo badi mawu ado fani ya kafo ko mo wule akinya ide jere ka akadoke wo ala delife wo protection wo assurance badu ayatal kursi abele beledo ekulu huwa ni kula auzu bi rabbi falaki bi rabbi nas masura mani ala nyaka de mom mo badi mawu ko ka ala kirine ke won bedo kirika kata mi de ma wole ala kirine ko kajia ala kwa Allah taala adengene yani kafwa lele masale danvion masagbe tedia aleko danvion ya batuti gbe teye aka ka batu ke masami fwale alejere dengya noma wal malaikatu wa malaka ufana ni wulu dengya na ma wa ulul ilm anilwani bebe dungo fefe ni hakiri ekun ikana hakiri la ikidaji ni nunji danvara bolo ko wulu fana kingi na be dengya na ma ka imam wulu lwani mi bilikisitin mi wulu lwani mi tiri bandi yale kafo fieu adama de an kote sita ka ala maja kafo ala gulew vote talasi vote malasi vote talawi vote malasi manifestation talawi communauté internationale ko talo eti plenye jorosi nyaki firi tala foitibo nyadongi isusu kike sumine emaye do sono ni katawma amatiri kuro ya nyalaba jebe nyadama nyale alamadiya emaye do sono ni ne asoro ni sumina sala welila sinda ko tadia tala demembo afana alamadiya demembo ama kadama si jara mibula ala kolew ale ala kirine welata emaye do sono ni cheni muso ya la chele mate che ya barakela do sono ni muso le mate muso ya santila ubet wala kado ke che ya ma muso ya ma afla be ya la me kirine barala wobe adama dinwulo alale min bela kafunu ka abi kela mine ana fawala kwalele moda na fasone mi wale Allah taala diana atila sey bala atila sey fala amadi ala kimade nam kumela ka wudieni ama anilo ni dungu bebe loni mi kuma kan senemane le fio ka fo ala dieni aje kan ya masa ya ma asiti yani akundi yani marali ni dani manyamiga kwa fana meleka wudieni amate loni na sabati nunkingi na be ulfana dieni amate nole ko wudieni amate la ilaha ilahu ko masa siteye batweke masa siteye mimbe se kabata mafale de ale aziz fale masa bamini masa gbiri bamini masa korotani bamini ale hakim kilite masa fasamini kitilo masa bamini kwale kinede ebaye aziz be nala ni alif lam tala wo be se fala moma abe se fa kuma gbelo etay na kila to na ndira ko kila ken rauf rahim wa minde alif lam teblala alif lamu na la koro abe ke ala toli abe sabati ala kinye kama so mi de fe mi to mulu ni atisi maje mala nyasima kabo ala kun fo ka alif lamu da fanu tala kama so mi de ala to iko ko ilimania tauhid asma'i wa sifatma
ala mwangu tuna to ku yo sabati akirinya tawudi atara buru sabanalewi ni maoke e benide donc ko ala diene aje kan ya masaya ma alla ne ala fion alla na jerela ani wudu aka mele ka ufana diene ya makafo alele masale madi je made branga tolo die kan woma wa loni dongo kingi na be sabati ni mimiri yale hakiri senemandi akiri kisati kulu be loni ale wulu be sabati ni kumaminga kafo kwa lamini wallahi danvion a batu ke masagbete aka ka fingi mpemi batu ada masagbete fala kimpemi ni ay fefe mani we ka aloku ka batu kala dabula ka batu ka demeni nyala ka dakanda kala ka ti masala kisala ku be batrayale le ala kimpi batu mini ku wele tunyeli ku lonina kise be ka wolo me ale alamini ala aziz masabili belelew masagbiri mane singula segbiriti ile ale alamine al hakim kitimi susu la dunia yano ni tatafia nala alikiyama ko atate la jinya ko wole ale ala ni ala makitimi na teba kiti fefe te dunia abedenne ala leta te atola te kela ni juju peta chefu ya alele na kate jolme adane ko mone alu wolo mo bade maw mine lesone mone alu dini do ubeka kamikara mine lesone fempe la kafunu jinani adama dempeka ki ya silama ya damina mine wulleni ebe di handike mo wina kila tirilo ana sabati la dinako ka kere kanau apere ni sula ta musu konyo kwa utu aye kila ne saba sallallahu alaihi wasallam ala ayana aya hijira amafeneba ana bola makandi kana Madina la ilaha illallah muhammadur rasulullah nata soroka fo alana ala kilatiwe ajusukun ala tiwe dianya ka ajusukun ko kalimani ya misabati ala ana ne di kabo makakaze ka Madina d'ailleurs kadamina fi kadulla bokalata Ethiopie abasa kata najasi fei kata aje kifa wala makantoro yakama kadula bokata Yaman kadula bokala buikana Madina hanfa abe kani déplacer ka idu mandala parce makanga uwe ambarikola mo susu we ke bola sema ena wali misu ya maka ite bola le ite boya yaf binye fuile e sanyi jiri kale yano ni kati soro ne i makane wiwe fefe zoro ite boya dile de ni kafo itati yadi nala batu dia i menene tato do musu mase kapo do de mase kapo do na aya bungono fem pere na to ayi chekiri pere pona wuche kata ka ade maya fangi amase kata muso duru ki bang na tuni wele makafu kuka hijira ke kufokabo makan kata Madina oko so nyale dina ko weso manetalo una felicia mamba wo peki pata kuma silama mulu juso kunti manyaba wosia makafu tunyale dina ko le kibai muso la ki muso ti ko yakata etate mi de mai tunyale dina ko le ala ko le wa ki ya bon lonu ti ko makakata nu ta masemino ba nu ya silama ya masemi digere wuki bang donc ko ma yan va ya ne wulu tungo yan ne tangunda te dina la batu dia Muhammadu ko we wala sallallahu alaihi wasallam ko ali Muhammadu ko we wala moti malodi na ko lata nyana ni kabia fradi ale anani de maya fradi ale anu te midina sula woduru ki ba amabo makan badi ma ayalo ko dinami ti bikote mine de abani fefe manake bo bebe wetimi akebo wetimi de woduru ki ban wuna fali miluti alors wuduru ki ban ko mo ne alu nyamenga ni bi ado balo uweke musiliku bale muibana bawule aduru weke flanga fo bawule aduru weke DJ wule aduru weke ko silamaya nyase ni donga ko lo sama fo mo ka woden idi ate nyase ni mo ajiri ya ko le ma mo gete mota tere mingala nase ni mo duni dia pele lo te mautu mo de fragbela le no fo nekede nanta na bara dia lo de makute nyase ni wele ma kafo ko mo kasula biya sumine nya dina ko wese wala ne sendalo nya dina ko wese lo fo kata musula bambalo fo ne kan dina ko mi kadabia ni dina ko wese ma fo kiba ya kabia lo fo ne kan dina ko mi dabla me yalo kwasi ya mane weke suratu munafikuna jini kumina yo mafeneba Allah taala jati fanana minglala mo wulu koro mo mulu ni bana bokuma ala kila fe ko atina la aya dina ke diala Madina
kwa te bola makan kaya bon utoye ka fa utoye kwa te bola kaya biye utoye kwa nato dinala sabati dia janga tana na mingala mide nakela malaka una ni fatela alo kama inga ko mide nakela aluma bo nu teju amo lanvo ni mulele setite monya motite setala ala ko setitanye ne ala malaka uya mayingala ala du kuro ken dite ala wasani ala du anu te jorami kafiri wa siriya te moka mo mase modina kala kafiri lete aya siriya lete muso kaw idin kaw ili jere kaw kafiri na mbari ko la moka ala ko kwala du kuro make kwalo wasani ala lemma du kuro kundani na ni pepia alo wasani i bojoro du dia itajora kune ala du lo wasani dite wojabi maso ko bon malaka wu mulu yidi ani wecho ni ase ya anye hejira seti ya anye kata jorogbe kata dinaka ya amaso kata afa babelo abejana madi fomu olu ala kaja fa ulu ma mulu ye na mara mulu te ye kugba mulu te ye setanye kabo musukoro bani te koro ba mulu te ye semakanye kenya sitita ala kafa abese kabo ani nyafu mulu te ye silama wule doye a wulu masebola makan wati few amma se kabo few kenya tita ala parce makani madina te kilo kemena ni ko atiti se bola atiti ta mala su tabu fari tabu do manda ledo de ka kabo fanani wa seti asusunya ani sila musukuma seti asusunya ani sila chekuma ki babola kwa cheye ki babola kwa musoye ki babola ko dengo ki babola kwa bonye meleka kwa ifatira beka kwa bejana madi seti de mulunye ko ala hene na buito wuru koka kaya limani ya jati mafene nune alu dibini afwa mone alu ala mone ala chelo mwa libi jimi tela kana mwa libi mu la libi ko mekani kana yaw mwa na la eni ala chelo nu ko ni mabo kafo mo boni farafina kafo ko mwa dinalete se kayede mo ko ni kawolo mone alu fana faragbela joro media ni joro be manka ijani jorodo mani wecho itisi yadi na aka le nyima bwa kazalika ali kono kufa bwa ni dowulo nyanga atate bulote woli kono fe wajibi ko te wolo finge ko te wolo vawo mo le te wolo ko na ayate wulila ate wulila yeta daji manyinya ye ate wulila dowun mulu na musu uto ayde ani we ka di uto ye ka ya bunya na mauto ye wodula bunyu mende ka gbase yako wodulu wosila madulu te nyome jidi kalete wodulu boye sete wulu nye yefe maka ka wulu kana wulu ke madina wulu nani ka madina burukurun gbele kama so mi defe dina koson dina la sabati koson kala hakini madi moma ala welike mo bade maw mo bena o video bia mo bena na adugbereta akana jenye bake ko ala jati dinyani ne adengena ne ajere ma a masa ya male alu kakew a makew ana wefola kwali jinani adama dembe du ko kan vempe ki bale ala batuma ate foi ki ala amasa yala hali abe fanaka ana anyono gbe lesu kuka ala batu ate foi la amasa yaka ale bani jana mani alijine dana kumenga mako ni ado wa kali kuni adama de male batu akenyama kwa beta jana mala fajinani adama de musirikula kwa beta okede kaba aya minde kete kamida tuni alaku يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون alaku alumruko ko abeke tunye dili kwa dingene alamado mayimba adingene alikiyama kuma awewo kumaladi aje tanga ani adun aje protéger ana yadde maya amusu ni adimaya kabojana matamade aku kinyote de anyami no jani alamani kwa yada biade jani sayache de ado wewoje ya mwala kwatno kwa kanasa fiu faisa ala anani kamikama anani baramikama nyake ni ala kimbatule kwa sora awe ala batu kaka kenyama afana to akafu katasa mbadi ke kala lo wutede
mbia kela juna wotede mvati alele wotede mate islama ba mu'minilele wotede karamba degbe kenimbo mite batu kela wotede ne kela sila utu nganyite wotede chebebe muso bebe wukote nyuno walitite wukote nyatengu wote namarale nele wote ala ni lola batu mina jinani adama dintani mikama koni make kata siya sayala idu keto akelali katwa kafukata siya sayala wama umiru ila liya'budullah nema jamali finfina ila liya'budullah fukana ne ala jati kimbatu muklisina awe batu kel sabali lahu dina dinamina awe dinami batu bekel sabali ala kirinye wayukimu salata ayis zakatubo hunafaa wayukimu salata kaduma kakijere kuru ka ikarabaki sabati wokoka wayukimu salata kasiri lo kakaranka ka akenyama seri jitane seri kenya kakaranka lo ala kiribande ya mideli ala batu ade ni finde kafoka mu ijere tanga musiriku ya madi nasiri kana tinya di nasun kana tinya di nazakatu kana tinya di ja batu tembulo nima ala kekine wo tawhidu minu kisi ale sonka ki suda ma ki teridama kanyaye kana to seri lola akenyama kasunka kenyama kazakatu babo nyama kahiji ka kenyama nyaku wali kasweibu ala kawe manu kwa ya jere tanga ana ya dema ya kabo jana matama ko jana matamini kwa lamene te jukaba kuruni aya wali jufu mulu nozinjere maye mulu boni singola mulu kudunu lo ni bola ni mulu kaburu batula ni mulu keni aya bafara wali ju mulu ya abuni ko jana mamina menendo jula ani mu mulu te batula kanya na matu dukuru ko kakake juli to akut ani kabakuru mulu te leseni mu bula kala lo anya ko hubali wu sinma wu wojo kabakuru cheme sawa wojo kabamulu niwe ani adama de kafiri ni jina kafiri musiriku babamulu te ate batula ko wulu leketo jana matada dundo wulu la fwepene okay amengani ko wa mele kalule ye malikina amu ye akan mele ka ye mele katani kono ye subhanallah mele katani kono ngo foni jorami moteta o kisale jorodia kafiri wo kake kafiri du ta kafiri yalo jamangole ko mele katani kono anko ko jala biute kuma al walidu boni mugira wu ko mele katani kono pe ako hin kwa ko jala biute kuma niki mbe wulu bella nyinfe ayi na jahadi kire ko wole dunia ya ay na ani islama uti nyon benga o kere kule subhanallah jalite malaka ko kalama e fanite boy banite boy e masaki bo kimbu ya e tate wotani ko nona lola alkiyama ama maliki sulo ni tamalaka na latinya aloya watibe ama difola ama usewota ampesela atate malaka ule kamai alla ka wele mani kwa yaje kana ana yadima ya kabo jana matama adunde kana kamoto dinye gbenya sumina ne barala de ne fingela de de tile ne komade iribale tani ne bude na ibarala tandi bu ala kolo mikete tension la kaburu kono kosobe ibe metabe mesani ne awe tension de kaburu kono kudin tu barala ye sene kela ye baramina kaburu kono ni be bim awe sene kono awe sene si amala utude aya do ngake baramina yawe asia mangede mba elefana nate ema italo ni kafu yadi la tebe asingwonu be tamba bilibili fuye salumi aiti mani ngaka brukono yasingwonu kiringiri nama ikitalo anwelo kuja ina mea dunia tane tinyalilo kuja inije tinyala dunia temu kono ta enyono si amawe baraja halike Europe ya ka Amerika ya abanko bunlo la kaka kubeli afwe madwa bunkono ani suite ne dobe ta kaburu kono abe ta kaburu kono suite ne we wujala ko abe salumi ala ko suite ne ko alhamdulillah ko masa barika baradim be barika ba ani moni alu mo be to bia ko ma hanfa we ta sa ani ala tijoroki ani ci minga ben atiwe barade ati afe ko abo mo bi kata je di ala mama bende mo wa susaka fa we ta sa do mbuma dimisu fana bete chebete ni kaba saka afriyalo musiriku yalo sute na diun farfarile tala kwal abe gagné contrôle parce ana wallahi tala kumbe adama dembe kurunguru kata ke janama sute na dolo ninne koni dahani adama minefe
akite den de su amama no susumba be kurunguru kata ke janama ala ko ne ku fo baliwu mulu nati ji tigala ne ala ne mela wule kete bi le su tene ko vana be ni wodo ngake ku itina sa bela de ko ne ala jon kananu dula lo itina sa wula wan be jana ma fakada masarabala jina kafrini adama den kafrila ala ka ka jabi le kabla ita ibona jorolo ya ko ala tandi man ko be tandi ma fo bru fejuna fo dinye be ban ele sutene inila mine kama ko pasakete nala sia alete sa fo adama de mpebe padu kuro koka kama so mi de fe atatu kun newe ko adama de frika bo ala sialo ale na wonyi na ala fe ala fana we kan pasana batu sia maneka avancer lewo finda kono na alkiyama kazalika yabara nyuma be fana jabi diti madunia yanole nyaka ala dian alikiyama kotalo nyima ala kekine kete misilo walimi po yaw ekete sumi do yaw ekete bara nyuma mulka yaw ekete muula ekete saraka mimpo la yaw ekete fetani zomi ke law ekete bara mo somi ke law abbe jabi diti maya nyaka ala yedi ade nyama dia abbi jala yaki eto kumaje maja ifana be fo abeti du jana makono su wese ala kine votete kanya kala si votete kala wi kala nyaka di moma ala okay اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما عملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Lanzara sili ko mo bena leçon kono na ta nyakata dia ali Allah taala ka die monya ka tan ka bia mo si kono ay waye site monya we moya fango na ala kata die amaka abia mo akata ke mo hariyole parce il est ba foni ni ma fa insha Allah la betalika ala komi nu ye mo banza wole nyote kirana kuma kin wala sallallahu alaihi wasallam amma fa insha Allah ambariku mina la kiraba Muhammad ka wokula lo nabe wo karama kungete ayawdi ngete aya question jabila sini amma fo insha Allah ana ambariku misu ana nila fi ala na mila ka wokula wokuma kinfo amma wo fo minganiwe aku kungete aya question jabila sini amma fo insha Allah kumilla ne aka wokula wallahi weki milaoma ite suradu ye sababu nuzuru kana okoka akata de mo na tosela abema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله على كل حال.